Ini ada kisah, adalah kisah. Jadi ini almarhum mamaku lah sudah meninggal. Sidin bakisah di Kapuh kisahnya ini kejadian bahari. Ini supaya kita ketahui kaya ini modelnya nah. Ada orang garing, orang garing banget, orang garing. Cuma aku kada sawat batamuan, jadi mama nang batamuan. Jadi aku masih halus, mama bakisah. Jar sidin ada orang garing, bahkan sudah kada kawa bapandir lagi, dibacaakan Yasin sudah. Sampai hari ini masih ada zuriatnya, anak cucunya masih ada di Kapuh lagi nih, nang mandangar nih tahu nah. Cuma kada parlu aku kisahkan siapa orangnya, siapa ngarannya kaytu. Pokoknya ada kaytu, zuriatnya masih ada. Dan insya Allah banyak aja nang tahu lagi kisah nang tuha-tuha nah. Ternyata Allah nih handak baulah pelajaran, memberi pelajaran lawan kita. Tiba-tiba aja orang itu pada satu hari sembuh. Kaya itu aja tuh. Nang dikira kada cagar salajur aja sampai dibacaakan Yasin tadi kada tahu napa-apa. Nah, tetapi makin sehari makin sadar, kawa dibari minum, pada waktu anu mulai kawa makan sesuap dua, akhirnya sehat, akhirnya kawa bapandir. Nah, lalu urang ini bakisah. Nah, ini kisahnya ini nang gasan jadi pelajaran lawan kita. Kaya apa kisahnya? Jadi ujar sidin tadi itulah urangnya bibinian. Waktu nang kada sadar tadi model kaya setengah koma kah ngarannya, sudah kada tahu napa-apa tuh. Inya marasa bahwa inya lagi garing tuh, parak mati tuh marasa. Tatapi parasanya di antaranya tiba-tiba aja abahnya datang lawan mamanya datang. Napa ujar nang abah, "Nak, ikam ni nak ai parak banar mati sudah. Lakasi nah lah ikam berubah kayakinan bahwa Tuhan itu tiga. Jadi sambat aja nak ai Tuhan itu tiga, itu nang bujur sakalinya." Kaya ini kah? Ujar nih Tuhan tiga, maka salawasan sudah kita bapadah la ilaha illallah bacaan kita. Jadi lalunya bapikir-pikir, napa bah maka kaya itu? Aku ni sudah tuha, aku ni handak manyalamatakan ikam, jar nang abah, padahakan Tuhan tiga. Kada bah ai, nah kaya itu. Ulun kada handak, tatap haja palajaran pian ni, lain abahku ni. Abah sudah mati lawas banar sudahnya, urang tuha sudah nih, abahnya sudah mati. Lain, aku kada handak, tatap haja la ilaha illallah. Parasa tuh kaya itu. Aku lebih berpegang kepada guru aja sudah, guruku sudah malajari la ilaha illallah. Lalu turun abah tadi. Kan lawan mama kan tadi, kada ingat aku tuh antara abah atau saurangan atau lawan mama. Walhasil imbah itu tuh babaya turun abah naik guru. Guru sidin di kampung di Kapuh nih. Guru sidin itu ngaran Haji Muhammad Arifin. Haji Muhammad Arifin ini dangsanak oleh mamaku bin Haji Athaillah. Karena sidin waktu itu nang belajaran sifat 20 di Kapuh tuh. Tiba-tiba Haji Arifin ini datang, "Anu gelu aja, aku minta maaf selama ini tasalah malajari ikam. Nang Tuhan satu itu adanya tuh salah, nang bujur Tuhan tiga. Jadi kita bujurakanlah hari ini." Nah, di sini guyang hati ini, kaya apa ini, ini paguruan nang malajari. Anu, cuma mungkin nang anum-anum kada tahu karena julak, aku menyambat lah, julak Haji Arifin itu sidin meninggal tahun 1975, bahari banar sudah, jadi nih nang kada tuha banar kada tahu nah. Nah, cuma nih sakadar informasi aja supaya diketahui, sidin itu di antaranya batis sidin itu cacat. Jadi sidin itu kalau bajalan itu timpang. Itulah tadi tuh nang diperhatiakan. Ini sudah mandam aja nih, kaya apa maka guru malajari nang kaya ini, padahal bahari meingatakan banar lah, ingatakan ini akidah Ahlussunnah wal Jamaah, jangan dirubah-rubah lagi sampai ka mati. Wujud qidam baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamuhu binafsih, wahdaniyat, kudrat, iradat, dan seterusnya. Kenapa maka menyuruh ban? Lalu dicangangi mulai muha, dasar muha guru, awak, awak guru sampai ka batis. Sakalinya batisnya sampurna. Jalannya tegak, kada pincang. Nah, lalu di situ lain, ikam lain guruku, guruku kada kaya ini. Aku tatap membaca la ilaha illallah. Lalu hilanglah itu, lalu timbullah kesadaran tadi. Hanyar sadar model kaya tabangun. Napa maka kisah-kisah ini nih demikian penting? Karena ini Allah malajari lawan kita. Jadi iblis itu ditutupi Allah. Ini iblis ternyata inya kada tahu jua ini cagar mati salajura atau kada kah. Cuma ini pelajaran kaya itu sakalinya salah satu godaan iblis supaya orang su'ul khatimah, supaya makrifat tadi tacabut sebelum mati. Karena biar nang kaya apa hebatnya tadi sepanjang jalan hidup, namun di akhir umur dapatnya, maka inilah nang disebut su'ul khatimah. Tetapi kebalikannya, biar di situ ada kekacauan-kekacauan, di akhirnya selamat, inilah husnul khatimah. Kan kaya itu tadi tah. Nah, ternyata tadi bahkan waktu itu guru Haji Arifin tadi masih hidup, nang lain masih bakisah sidin kaya ini kah. Cuma salah satu pelajarannya itu Nabi itu kada kawa disarupai, kada mungkin iblis itu menyerupa aku Nabi Muhammad, kada mungkin. Karena ujar napa, ujar Nabi, fa inna syaitan la yatamassalu bi, tetapi wali-wali Allah, ulama-ulama bisa aja disarupai, tetapi inya kada pernah kawa sampurna. Nah, jadi di situ urang nang pinandu bujur lawan guru, kenal lawan gurunya, malihat pina mirip-mirip, sakalinya lain. Oh, ini lain, lain guruku berarti. Nah, dan urang itu hidup beberapa tahun kemudian hanyar meninggal. Nah, cuma ini jadi pelajaran gasan kita. Ya kalo lah, jadi penting tadi untuk menguatakan akidah-akidah Ahlussunnah wal Jamaah itu penting banar. Jangan sampai lagi dirubah-rubah. Nah, dengan macam-macam akidah nang bid'ah aja, jangan, apalagi nang sasat, nang menyebabkan keluar daripada agama Islam. Nah, jadi penting banar tuh untuk dipelajari.